ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯤꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯆꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯎꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯗꯗꯥꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯅ ꯄꯥꯠꯇ ꯆꯠꯈꯤꯉꯩꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯨꯝꯕ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯛꯊꯤ ꯈꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯕ ꯀꯤꯔꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯎꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗꯁꯨ ꯃꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯎꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤꯗꯣ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯇꯣꯝꯗ ꯁꯪꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯤꯔꯣꯏꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯏꯪꯉꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯉꯩꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯅꯣꯝꯃꯤꯉꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯇꯩꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯒꯨꯝꯕ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯇꯩꯃꯅ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯁꯨ ꯃꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯃꯈꯣꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯤꯖꯕꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯗ ꯇꯝꯃꯨꯕꯗꯁꯨ ꯅꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯎꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯀꯨꯝꯕꯗ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯁꯨ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒ ꯅꯇꯩꯃꯒꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯅꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯁꯨ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯅꯇꯩꯃꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯁꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ꯫ ꯗꯗꯥꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯅꯇꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯟꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯟꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯣꯡꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯟꯗꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯃꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯟꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡ ꯑꯔꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯉꯛꯎ, ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯪꯉꯨꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯣꯏꯠ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯗꯗꯥꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯁꯨ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯃꯒ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯨꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯗꯗꯥꯗ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯡꯉꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯄꯥꯠꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯗꯗꯥꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣ. ꯉꯥꯅꯨ ꯌꯦꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯈꯤꯇ ꯊꯤꯕꯤꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯄꯥꯠꯇ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯀꯨꯝꯃꯨꯈꯤꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯗꯥꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯅ ꯄꯥꯠꯇ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯗꯥꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯂꯝꯕꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯗꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯐꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯩꯃꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯐꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯗꯗꯥꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯣꯏꯖꯜꯂꯝꯃꯒ ꯄꯥꯠꯂꯣꯝꯗ ꯀꯨꯝꯃꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯗꯗꯥ ꯍꯣꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯨꯏꯟ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯠꯂꯣꯝꯗꯁꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯗꯗꯥ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯏꯇꯩꯃꯅꯁꯨ ꯗꯗꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯪꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯣꯏ.
Nangsu ngasidi yumdagi mapanuwan kaya thokano hairami. Maduda dadana mo, hera, karisu tauro, satpam sulaiti, nangsu phajana chalo. Ayen nganugi machinjak je hekpa loiraga, yumda dum sangadabani. Hui sisu aiga jangmina khragi, nangchu chalhauro, nangi natung amuk inara ani hairami. Matamaduda itaimana palumna satkibadu, akoigi hui aduna itaimagi maikairomda olaga, khong duna lehauki. Dadasu karisu khandana yen nganugi machinjak hekpa loiraga, akoigi hui aduga yumda halaki. Masigi matung nungtingi pungani tarakpa matamadaida, akoigi lekaigi miyoi khara yamna pakhana, akoigi yumda selaki. Aduga dadada itaima turenda lukkibadagi mayam sangdana thinahuri hairaki. Wafam aduda akoi dadadi pungak ngaami. Karino, ngasai pata kumkhraga matau karamda turelomda chalamino khanduna, dadaso hatu itaimana lukkiba maikairomda selami. Ngayakti turena aduda kumduna, itaimabu koithi thirami. Aisu thabuk mafamda leiringai, lekaigi miyosing laaga pau taklabadagi, hatu yamna pakhana turengi maikairomda selaki. Aduba itaimadi Punggay amamuk mayam changnana thiraba matung thawai yaudaba haksang oina phangki. Matam aduda itaimabu isingdagi thengnarkiba khoi lekaigi ahal amasui khanghaudana turen aduda lukki. Ahal adusu minute mangamuk mayam changnana khoithi thinaraga yamna wana phangki. Angakpani numit aduda oiriba matau adu lekaigi mioisingsu masada kiba loina poknaki. Itaimagi thawai yaudaba haksang adu ubada imaga dadaga khoisu yengba ngamamdi. Thamoi sokna kapami kona lekaigi ine amanasu akhoida sumna hairaki. Thoibido ngasai pata kumakpada mamangsu yamna nungaite hairami. Ngahakti pata iga long khonminaramaga masada ipingpingna ine turendo ina kholurasi. Turelomda nga yamna leiba ama aigi mitu ure lawene chalusi hairaki. Maduda ina thoibi nangbu ngawrubo turendi nga kaya leitrabani mina loina phakrabani chaluranu inega sida dum kholasi. Nang asidi nasada karino may tawi ko haibani aina. Aduba ay na long kholingay, thoibide gi nakta layram kidi. Ay ngonda salage su kariso hairamdana, madi turelom da sat ki layrami. Ay sunumit na tuda magi mataw adu ubada, masada lai gumama tungabra su khalami. Kangre tawrisi, inesu manga sap manari haido na kapami. Taymana turenda kungkibadu su, lakay gi miyo sing na su uhawi hai. Turenda kungkiba ikuy dana, taymana irak narakpadagi, yamna kan na lauraki hai. Aduga ikuy dana, taimadi ising aduda lukkibani suhay. Pau kaya sila kagi miyosing na tamnarakpada, ako'y di tabang amamdi. Noong manumit amasu, taimagi surat suwandringay, dadana kapag imakwala may hinday na taraki. Madudagi ay su, dadasi kapag adalay raba mali haiduna, manakta muktasang birugi kanduna, ahing aduda haugalami. Pung yengu bada su, ahing nungyay pung baro makay muktarami. Dadagi kada ay nahiksang ubada, dadadi itaimagi photo ko wala ka kapag alayrami. Mataw aduda isu, dada, to, pungsu thengi, tumnaba tawro hairami. Dadana muk Johnson, nayamba karisu tawde, tummani, nangsu tumzaruro hairaki. Tanza aduda mapandagi itaimagi khonjenda, dadagi mamingumba makawraki. Madudagi isu ahambadadi, mila iboy ningduna, kanano haiduna kumami. Aduga dadada, mapanda milak pamali, kana oiripasano hangami. Ngahakti dadaga igaso tuminalay, adubo akiba mataw amada, laptang na tunggan git lomdagi amu, khonjen pikna, dadagi ming kauraki. Handakti isu isada kijarakpadagi, imabo haudoga imada sumna hairami. Ima, mapanda nupi amana, dadagi ming kaure, asibu kana uibazano hangami. Maduda imana amu, kari haiba ibungo, nayambagi maming kaure haiba, nakoydi kumubra hangaki. Maduda ina ima, aydi mi lakpo uiraboy ningdana amukti kumure. Ato ahing sida kanala ibasano hangami. Imana mo, haudik ating ba ahing asida bo kanala akturigi. Natay magi soraso sondri. Ibungo, nayamaga nabani matung manawdi, ahing ating ba damina kaurglaba su kumuno hairaki. Masigi matung itay magi sorat hayang ni haibagi. Noong mawal ingay gi ahing aduda su, indom sa hoya ko'y punna, hayang sorat ki wari sanaramaga. Pamungda tumba sangage hek tawrakpada, mapandagi mamangda tawrakiba adugum. Nupi ama na dadagi maming amuk kauraki. Handakti dadasu kap-kapduna, mapanda sentoki. Imaga kuiso dadabu tanarami. Adubu mapanda di, miyoy amata layba uramdi. Indom sana su imaga igada sumna hairaki. Hayang surat numitok pasida, ibe magi tawaya dulakpo wairini. Johnson, nang nayamba si karat temzalu hairaki. Surat ekloy kibagadi hana numidang tamnaramba singadu paki. Adubu marak-marakta,
ꯇꯩꯃꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯉꯛꯄ ꯇꯨꯔꯛꯄ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯨꯊꯔꯒ ꯃꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯇꯩꯃꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯤ ꯂꯥꯛꯁꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯔꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗꯩ ꯇꯩꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯩ ꯇꯦꯛꯑꯒ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯤꯛꯆꯜꯂꯛꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯨꯝꯕ ꯀꯤꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯖꯔꯤ